Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, yawqjeq tiqpov aerlawq gar, Maqgaq nya saqlaq maqbaf nae ngaeq-awq. Maqbaf ngaeq-awq le. Guiqlanq huiqma lawr-iq, yawqha navluf-anr yawyo baw ma de. Jir saqlaq jir ghawqmya lartaq nga iqnan lawr-iq. Aqjeq mirnae laer aernar, gar aqduimaf maeqshi javluf-eu arbar lawqbawr heughaq, ya aer keuv nar Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav-eu laer aer ma arlawq. Aqyawf yawdaef daef-eu mirtsaq khoertav aryamq jir-awr nae, Miqyaer jawrbaw pyawq-anr parler-euq mae, jawrduq parler-euq mae arlawq. Aqdui Aqkaqzaq deuq beu tiq ghaq da nyiq ir maqjawr laer, maqjawr-a, maqjawr coer-a jer laer tiqpur darma nyiq-eu maqpov nyiq-eu pyeuf-ir-a jer laer, tiq yar khof-aer yaqnyiq maqjov, tiq tanr khof-aer aqjeq bawrtsanq sanqlanq maqjov-aer-a laq, tiq nyaer khof-aer loyiq maqjov-a jer laer tsawrmawq dawqdaq daq-eu jav mae arlawq. Aqduimaf mirtsaq heu khoertav 200 300 khof laer, 400-500 khof laer maqpar yadaef-eu aryamq, Miqyaer nae birtaq dzeur-euq mae arlawq. Tiq ghaq-euq zir lafkhoer daefdui dui-eu khawf 120 aryamq bifnaeq taq-eu taef mae arlawq. Aerkhawf aqbawr heughaq nar, lartaq bav nae larbif, khof larbif dartaq-euq gar 60 kursuq aqyur lafkhoer le urkeuv-eu mirnae daefpoeq nga laer aer ma arlawq. Hawr aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif pawdzer dzaq-anr jir ni 60 70 heu lafkhoer nae nar arlawq, Miqyaer nae yirbir bir-euq gar lekeuv-euq mirnae nuikhanr shir-awq ghaq laer gar aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq aqyawf-euq nuidanq jawrlaw nar khawf ni-a, aqyawf aqyuif aqnyir bawqbawq deuq jawrlaw nar khawf ni-a maqaer, Kalizaq deuq jawrlaw nar khawf maqaer, aerlawq nuikhanr shir-awq laer. Ya aer keuv nar saqlaq deuq ghaq jeq aer nga teu laer, noeqshaq-awr nae mur paq-aer ghae laer teu aer paq-aer mae aerlawq. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer lafkhoer, Kalizaq lafkhoer Yeqsur-anr janlar-euq taf nar guv-eu jeq maqpar jav mae aerlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar ghofler-eu maqaer, lafyaer maryaer lavlaeq lavca-eu shir-eu maqaer, aerlawq. Laqkhaq caer lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu baqdanae guv-eu jeq byov-ir jir-awr, noeqshaq-eu jeq byov-ir jir-awr, nuima-anr nuisar, Miqyaer-anr ghoe-aer nuisar biya-eu jeq khoer garma khoerkanr povdanr nya-awr nae, khoerhmq-anr povmawr nya-awr nae, iqnan aqduimaf heulof-aer pyeufnya-euq mirnae laqkhaq caer mya-aer ma. Dzeurlaf ngae nar, larghov baq-anr teugar hawq maqurler peuq-a guv-eu lawr. Teugar larghov barlar teugar lof-a jer laer khawf aer, daqjmr davler gar teugar aqkuir caev teuv ler-awq nyaef lar jer laer khawf ya-ar nga dov ja guv ja guv yawr guv lawr nya-ar lawq. Ngar Miqyaer-anr tiqnav nae maqjan lar-eu siq khoer ngar cawq sar baw ghaq nar, ngaq meuq tiq ghaq shir-aq nar ngar nymr nya-ar yuf le. Jawqguir bawr garnyir ir-eu khoer garnyir kuv luf maqjav mirnae lawr ma mirkhanq-anr. Ngar garnyir gar lof caw le-aer naeq-aer bi lof le ma-ar lawq, saqdeuq-aer dawq ja. Guv-eu mirnae lawr, guv-eu mirnae guv taf maqpar jav mya. Aernar iqnan nar Miqyaer siqnya lar Miqyaer jan lar nar, keudzaq nar maqgar guv ma. Yawkaq aer jir maqngeur, lmqbymr-anr taef taef-aer yuf-ir khawf maqnoeq maqguv nya-ar lawq, maqnoeq shaq nya-ar lawq. Khoermirnae guv gav-eu jeq nar Miqyaer nae aqduimaf-anr, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr yurdzae naeqlaf jir mae. Iqnan tsawrhaq shir-eu maqaer, heulof-aer Miqyaer jawrgar ghofler-euq maqaer, aqduimaf tiq ghaq-iq taqnoeq shaq nuima taqnoeq cawv. Tiqnan tiq yamq keuvlar nar aqduimaf jir ni maqcaev dzeur nya laer heulof-aer aerkeuv naeq ma-ar lawq. Maqpuq-ir nya lawr, uqshoe smrmuiq maqaer, lawrpar maqaer, pyurshuir jav-eu tsawrhaq maqaer, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqaer, sanqpaq maqaer, sanqma maqaer, maqdzeur-ir nya aryamq hmq nar yatanq puq mae laer uqshoe saqlaq maqsar dzeur ghae nya-ar lawq. Aerkhawf ni, yawqha aqyuif aqnyir khawf-ir laer ghae mirnae tiqkhaeq tiq yaq lawnmr myavbir nmr dov taef aqyoer taef aqyawf navluf lawr-eu, myavbir yoer heu khawf yawmuiq tiqjeq mae. Kaq-euq lafkhoer ghawq-ir-euq mirnae myavbir yayoer mae aer lawq. Iqnan ngar Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-eu laer aryamq biflaf-euq saqlaq-anr jir guiqlanq huiq ma. Garkawv ma ngaq nae laeqhmq taq-euq nar, muiqdzaeq dzaeq-eu bymr Miqyaer-anr bif-awq laer heulof-aer laeqhmq taq-euq aer lawq. Aqjeq mirnae laer aernar, aqduimaf yawdaef daef ngae, muiqdzaeq dzaeq-eu bymr Miqyaer-anr maqbif-aer, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr damqnaeq-eu, Miqyaer-anr bif-eu jeq maqmuiq nar, maqshawr nar, aqdui heuzir taef-aer maqngeur, aqkar karzir, aqkar karzir taef-aer maqngeur, heuzir jir ni aer lawq. Aqdui khoertav keuvle-eu guiqlanq deuq-anr tafler-awr nae oercoeq ghaq bif ma aer lawq. Ngaq Jarlif heudeuq ngar deuq le ngeur nar, shir-euq gar garkawv nae daef-eu deuq-anr arjeq-aer tafler-a arlawq. Aerkhawf shir-euq deuq-eu garkawv nar ngar daef laer ngeur nar, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu garkawv uqshoe Gawrliqtu sanqbof lafkhoer saqlaq tiq saqdaq-aer-euq arlawq, arbar jeq yadov-eu saqlaq nae guidzeur taq gar anr mae laer. Aqgar garkawv kawv ma, muiqdzaeq dzaeq-eu bymr Miqyaer-anr bif-awq laer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer yufkaf-euq Miqyaer nae bifnaeq-euq arkhof aryamq arnan heu dawqtawvluf lafkhoer aqyawf daefkeuv daefbyan-eu mirnae, aqyawf-euq gharduq nar tiqjeq noeqshaq bifnaeq par jav mae. Laqkhaq caertavni Aqda Miqyaer jawrgar ghofler dzeursawq mae. Aerkhawf ni, uqshoe guidzeur taq Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq taqnoeq banq de, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr nya-a laer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer nya laer, tsawrhaqzaq yawqha nae siqyoeq saef-eu lof-aer yawqha tiqnan keuvlar nar yayaeq mae. Caer siqyoeq tiqnui taef-aer jav nar, gardanr maqtsoeq-a. Maqsaef-ir nar jarni, gardanr maqtsoeq-a. Caer siqyoeq tiqnui taef-aer jav-eu khoer saeqpanq nar, tiqbawr bawrlar nar ghovyaq ghovnya ghawqmyani oe-awr nae, khoertaf nar caer nmr ghawqmyani nmr le-awr caer siq ghawqmyani tsof le-eu mae arlawq. Aermawf-eu-aq, Yeqsur Kali-aq caer 10 nui tiqnui lof-aer dur mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe ngae, aqyawf caer siqyoeq saeqle lof-aer dur mae. Aqyawf aqdui Kalizaq yawqghaq navluf aqyawf-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq zani, Yeqsur Kali-aq yashir-euq mae. Yeqsur Kali shir-euq baqdanae maqghof daeflar lawnmr-aq, aqduimaf aqyawf-anr jan maqloq-a arlawq. Aqyawf-anr, aqyawf-euq zaq geuf-eu maqloq-a arlawq. Shir-euq naeq-aer maqdaeflar lawnmr-aq jir mae. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aqyawf kamq shir-awr nae duqbaf panq-ir nar, aqyawf ghofdaef lar-euq mirnae aqduimaf noeqtmq khar zalar-euq mae. Aqdui nae ka-euq caer siqyoeq tiqnui ka ngae maqdaeflar ni bof-ir nar, gardanr maqpar coeq mae. Aerkhawf caer kataq-euq caer siqyoeq khoer nui daeflar nar, or daeflar nga muiqlar nga, or yaq ghawqmya oe-eu nga, aqdui ka-eu sanrdeuq jir laqkhaq caer-awr nae myaq-ir mae, myaq-ir bae-ir mae. Khoermirnae Yeqsur Kali-aq, aqyawf-aq caer siqyoeq tiqnui pyeuf-awr nae, aqdui yawqghaq navluf-eu gharduq arsiq arlu myaqlarni, aermawf-eu-aq, aqdui yawqghaq navluf kakhof-eu jeq zani kamq shir-euq jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq, Yeqsur Kali aqyawf aer-eu, ngaq-euq daef-eu jeq-anr, aqyawf nae bidaef-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov nya laer Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 18 lafkhoer boftaq. Nar aqduimaf aqyawf-anr jan-awr aqyawf-euq zaq geuf taq-eu nar, aqdui yawqghaq navluf aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu gar aqdui janluf-eu baqdanae, aqyawf-aq ghofdaef lar-eu baoq hawr-eu, kamq shir-eu baoq hawr-eu ghofdaef lar-eu baoq anr le jeq aerlawq. Jarlif lafkhoer teulof boftaq-a. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 36 37 hawr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 18 lafkhoer teulof boftaq-a. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqdui daef ngae mr paq-aer ghae-eu garkawv, iqnan aqdui daef ngae sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv, iqnan aqdui daef ngae yawmuiq jeq aqjox-aer mrnya nya laer sharnoeq-awr nae mr paq-aer ghae-eu garkawv ngar daefluf-eu deuq-anr bae cuiv cuiv ghaq bif keuvle aerlawq. Arhu tiq ghaq jawr-aq jeq. Miqyaer guiqlanq baqdanae nymrshuif tiq nymr tsov ya-aq jeq. Nymrshuif tiq nymr tsov ya nar, aqyawf-euq nymr khoer nymr-anr bae myawqganq yawoer sar anr-aq. Myawqganq yawoer sar anr nar, aqyawf-euq cawqdeuq hawr-eu, puqyaq daeyaq Kalizaq deuq maqngeur nar saqlaq deuq aernaeq-aq jeq. Laer nawr nymr yawshuif uqtaf nav nar tsov muiq taq gar myawqganq yawoer teu sar anr taq-a deuq-aq maqgeur ler nga laer maqhaw muiq nga aernaeq-a jeq. Aernar, yawsanr ghaq ghae, ngeur nga ngeur nga laer, tov ma-iq, yawshuif ya yeur par jir nga aernae myawqganq yawshuif laer yeur par jir-awr nae, aqyawf nymr-anr baf anr taq-euq myawqganq khoerdeuq nar zmq nya-eu deuq-aq, uqduq tanqnymr-anr bi zmq-aq jeq. Saqlaq-anr khawf bifnaeq-a jeq. Kalizaq deuq-anr khawf bifnaeq, cawqdeuq-anr khawf birnaeq-a jeq. Aqyawf-euq myawq yawoer gawr irkanr lafkhoer sar anr taq khoerdeuq lawr, aqyawf nar yawshuif taef-aer yeur nae baf anr jir-aq jeq. Tiqnan keuvlar nar, tsawrhaq khoerghaq narlar-awr nae, Miqyaer mirkhanq lafkhoer Beqtuvluv aqyawf-anr sheuqdav ghae-aq jeq. Sheuqdav ghae nar, haeq laer nawq-euq jawrduq heu mae de laer, nawq-euq nymr heu nymr mae de laer yawmuiq-a jeq nymr, aqyawf-euq nymr lawr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq. Or, yawmuiq nga laer laqkhaq caer tavni aqyawf jir larghov pan-awr nae hawler ngae, irkanr lafkhoer myawqganq yawoer taef-aer jav-a jeq. Nar aqjox ghae laf heu laer, ngaq-euq irkanr jeq mar-iq nymr-aq yawmuiq nga laer, aerkhawf myawqganq yawoer taef-aer jav ngaq heu beu laer aer-a jeq tsawrhaq-aer ghaq lawr. Heulof aernar, Beqtuvluv aernaeq-a jeq aqyawf-anr, Nawr mirtsaq khoertav daef ngae, myawqganq yawoer taef-aer damq mirnae, myawqganq yawoer taef-aer aqcawq-anr bifnaeq-eu mirnae, khoertaef-aer jav-eu mae laer heulof aernaeq-a. Khoergar nae nar, Beqtuvluv aqyawf-anr aqjox aernaeq nga nar, nawr of-ir-awq, aryamq tiqkawv lar-aq siq laer aernaeq ngae, tiqkawv laer tav-aer cawq naeq lar-awr nae, ghofdaef lar nga lawr. Aqyawf nar-eu lafkhoer yawqnan ma nga lawr. Khoernar, aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae, aqyawf nae mrdzeur zaq-euq garkawv heudeuq deuq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu jeq taef-aer, yawoer yawmawf yawcaer taef-aer jav nga lawr heulof laer, ngar heulof janr jeq maqngeur nga laer noeqler-aq. Khoertaf nar khoerngae nan-anr nae nar damq-awr nae aqyawf-euq nuima parjir-awr nae, Miqyaer-anr damq-eu maqaer, muiqdzaeq dzaeq-eu bymr, saqlaq-anr cawba naeq-eu maqaer, muiqdui dui-eu, arlawq geufnya zmqnya-eu lo muiq-eu khoer bifnaeq-a. Aqyuif aqnyir-anr cawba naeq-eu maqaer, yawoer yawmawf, heu aqcuiv geufnya ngar siq bi geuf tawv laer heulof maqngeur, yawmuiq bifnaeq nar yawmuiq, damqnaeq nar yawmuiq, tov damqnaeq-a. Nar khoermirnae iqnan aqduimaf ngar ghaq bifnaeq mawf-eu tiq ma de laer ngeur-a. Daefluf-eu aqduimaf deuq aer ma ngaq ghawrmawr ghae aer ma de. Aqduimaf yawqghaq navluf mirtsaq khoertav daef daef ngae, muiqdzaeq dzaeq-eu bymr, nawr aqjox-aer mrnya nya, nawr ngar aqjox-aer janrnya nya, aqjox-aer cawba nya nya, Miqyaer-anr aqjox-aer damq nya te, ngeur nar saqlaq-anr aqjox-aer cawba nya te, muiqdzaeq dzaeq-eu khoer bymr damqnaeq-awq laer ngar iqnan heulof-aer ghaq bif de. Aqjeq mirnae aernar, khoerzir-euq gharduq taef-aer maqngeur. Arlawq heuzir-anr jir ni aqdui-anr keuvle-eu, keuvle-eu aryamq jav de. Khoerzir-euq gharduq taef-aer maqngeur, heuzir-anr daef ngae nae myavmawr ni keuvle teurle nya de. Keuvle teurle aer-eu khoer-aq, yawmuiq mrnar yawmuiq guiqlanq khoer keuvle-eu yamawr-eu mae. Yawdoer mrnar yawdoer guiqlanq khoer keuvle-eu yamawr-eu mae aerlawq. Myav-anr nae yamawr-eu khawf jav mae aerlawq. Aerkhawf ภาษาไทย nar ทำดีได้ดี ได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว laer khawf aer, ทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดี laer khawf ghawqmya jeq ngaeqpov ngaeqlaf-aer khawf ngaeq mae jav mae. Teu-aq, ปกติ mae aerlawq, jav duidui mae. Aerkhawf ni marjaeq dzaeq-eu Miqyaer lafkhoer nar, nawq-anr yawmuiq huiq aqcawq-anr ngeur nar, Miqyaer-anr ngeur nar, saqlaq-anr, nawr aqcawq-anr cawba naeq-eu yawmuiq bymr yawmuiq cawba naeq le laer ngeur nar, nawq-euq nuima teu laqkhaq caer duq maqjav lor. Laqkhaq caer duq jav mae aerlawq. Nuima lafkhoer tmqjawv ni kantuiv ni jav mae aerlawq. Ngar aqgeu ngae nar aryamq keuvlar nae Aqda Miqyaer jawrgar ya ghofler-eu khawf, Miqyaer ngaq gharduq yawmuiq bymr laeqhmq taq mae. Yawmuiq jeq Miqyaer nae laeqhmq taq gar ngar ya ma laer iqnan aqduimaf Kalizaq deuq ya noeqtmq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav daef ngae aqdui yawmuiq bymr Miqyaer-anr bif-awr laer daefluf-eu Kalizaq deuq-anr, aqyuif aqduimaf deuq-anr Miqyaer-euq dawq lafkhoer ghoe-awr nae, ngar ghaq heulof-aer bif-eu jeq pyeuf ma aerlawq. Nawmaf nae kharmr lof-aer nawmaf yawmuiq jeq mr nar yawmuiq, yawdoer jeq mr nar yawdoer, maqbuq-ir ni keuvle mae laer heugar teulof boftaq-euq mae. Teumirnae daefle nae aqdui yawmuiq jeq mr taq shar taq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqdui daefkar jawrkar-eu iqnan aqbawr heughaq nar, Miqyaer nae sheuqkhof-eu khawf aqyawf mirtsaq khoertav daef daef ngae, Miqyaer-anr jan dzeur-eu, Yeqsur-anr jan dzeur-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir-aq, aqyawf-euq saflar-aq, Miqyaer kawrpav daefler-euq mae, Miqyaer kawrpav jawrler-euq mae, maqshir-a aerlawq. Iqnan aqduimaf nar shir-euq laer sawr mae, aqdui Kalizaq nar Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav-euq laer sawr-eu ma. Aerkhawf ghawrmawr lawnmr shir nga teu-aq, saflar dov-ir-euq baqdanae aerlawq. Aerkhawf saflar khoer Miqyaer jawrpaw daefler mae de laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a aerlawq. Uqshoe tiqbawr uqshoe sanqbof yawhuiq 15-eu yaq 51, 52 lafkhoer saqlaq-anr ghoe, jeq saqlaq-anr lanbaeq guidzeur-eu nae aerlawq. Shir-euq Kalizaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv-anr caev ur-ir ma nymr pawjawr aerlawq. Shir-euq tsawrhaq deuq, shir-euq Kalizaq deuq, ghawrmawr shir-euq Kalizaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu laer aernar, Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur naeq-aer yaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Shir-eu deuq aryamq keuvlar nar, Yeqsur nae kakhof laf-euq jeq-anr byacaevni yamawr ngae keuvni, Yeqsur Kali lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf yaftaq-euq jeq pyeuf mae. Nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir, Yeqsur naeq-aer, Yeqsur lafkhoer Miqyaer nae yanaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Aqjox-aer lav yaftaq laf, aqcawq maqmawr nya, aqcawq maqsiq nya. Teughaq heuzir-anr tov daeflof-aer mq khoertav jir tov-aer daefler mae de laer tsawrhaqzaq maqmawr nya-a. Aerkhawf jan-eu jeq nuima lafkhoer anr taq. Yeqsur lafkhoer Miqyaer nae yaftaq khoer-aq, Yeqsur aqduimaf-anr bae ngar kamr shir-eu baoq jav ma, ghofdaef lar-eu baoq jir jav ma, ngaq-anr jan, nawmaf taqnoeq shaq, taqnoeq yanq, mq khoertav nymr-anr le-eu leni, ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ngaq-anr jan. Yawtsaq yawdawr garma Yeqsur mae, daef-eu jeq khawf Yeqsur mae laer Jarlif lafkhoer boftaq. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer daef-eu jeq tiq hmq anr mae. Daef-eu khoer hmq aqgar ya ir la. Yeqsur nae tiqkawv lof-aer kamr shir-awr ghofdaef lar-euq ma aqduimaf arlawq. Aqdui nae kamr shir le. Nawr ngar bartirsaq kamq ngae Yeqsur nae kamr shir gar taf. Bartirsaq kamq dzeur ghae nae aqduimaf dzeur-euq taf nar, aqduimaf jir ghofdaef lar-eu jeq lafkhoer caev urler mae laer Miqyaer zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq, aqduimaf kamq taq-eu beu. Yeqsur Kali ngaq-anr gharduq kamr shir-euq mirnae ngar aqyawf-anr jan ma laer kamq-eu khoerpov, aqduimaf jir kamr shir-euq, kamr shir-awr nae ghofdaef lar lof dur mae-aer lawq. Khoermirnae aqduimaf-euq daefjeq Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur nae yaftaq-euq mae. Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 3 lafkhoer boftaq-euq mae. Nawmaf-euq daef-eu jeq-aq Yeqsur nae-aer Miqyaer lafkhoer yaftaq-euq mae. Yeqsur lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr yanaeq taq-euq mae laer tawvlawr boftaq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq aqcuiv aqnav javlawr khawf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqduimaf yawdaef daef ngae shaqzanq jeq aqcuiv javlawr khawf Miqyaer-anr shar-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Aernar, tiqdeuq aqnav ngar deuq laer ngeur nar, daef ngae maqbyawq-aer, daef ngae maqlov-aer, daef ngae laqkhaq caer caer maqdaef nar, shir nar aqjeq gardanr bar coeq-eu laer jir tiqdeuq aer mae. Aqduimaf daef ngae nuikhanr maqshir, nuikhanr tiqshir maqbyawq nya. Daef ngae nuikhanr tiqshir maqcaer gha nya. Aerkhawf, aqdui aryamq keuvlar-awr nae maqbawr heughaq lof-aer Aqda Miqyaer jawrgar le ngae, Miqyaer pawpav-anr jaq-eu maqnoeq, maef-eu maqnoeq, byawq-eu maqnoeq ni laqkhaq caer-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu khoerjav-a mae. Khoermirnae, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf aqdui-euq daef-eu jeq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr yanaeq taqlaq-euq mae. Aqdui heupov siq aqjir paw heupov pav aqduimaf yashir-eu khawf, ghawrmawr par-eu taef mae. Aerkhawf, aqdui-euq saflar nar Miqyaer jawrpaw pyawq-anr parler-euq mae, jawrpaw pyawq-anr daefler-euq mae. Daefluf-eu Kalizaq myavnuiv kov taev tiq taev taef-aer, myavnuiv kov taev tiq taev lafkhoer taef-aer parlar taef-a jer. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a jer. Yeqsur Kali nyiq sanq-anr nan yaqkale ngae aqdui dawqtawvluf maqya shir jir-a lawq. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae Yeqsur Kali yaqkale keuvlar maeq laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Iqnan พระธรรม ทุติยะ ตติยะ กลับมา saer laer aer nga, สงครามโลกครั้งที่ 3-anr keuvlar-eu aer mae-aer lawq. Aqdui yashir-eu maqsiq. Khoergar สงครามโลก maqkeuv ler ni-awq, aqduimaf nargawr gawrlar nae-awq yashir nya-a beu-a lawq. Aqgeu ngae shir khawf ni-aq, aqduimaf Miqyaer-anr Yeqsur lafkhoer, Miqyaer-anr jan lafkhoer Yeqsur-anr hageuf-awr nae aqdui yawdaef daef-eu taf nar, aqdui heupov pyawq-anr maqdaef byawq-eu khawf ngir, nuima maqdaef tmq-eu khawf ngir, nuikhanr maqya daef shir-eu khawf ngir, aqduimaf-euq nuima Miqyaer lafkhoer faqtaf-awr nae aqyawf-anr jan lafkhoer aqdui yawdaef daef nar, aqdui guvkhar maqza, noeqshaq khar maqza, nuima nyir duq maqjav, nuima noeqcawv duq maqjav, tiqghaq-iq nuima khawf noeqshaq teunoeq cawv-awr aqdui dawqtawvluf arsaq saq ngae tiqnan Miqyaer yarkhaq dar-eu laer yaqkale-awr Yeqsur yaqkale ngae darhae baw ngae nan, myavnuiv kov taev tiq taev lafkhoer taef-aer parlar jir taef-a laer boftaq-a de. Gawr tiqbir-awr nar nawmaf yamawr nga lawr. Aqjeq-awq pyeuf pyeuf nya, arjir-awq pyeuf nya nga lawr. Jav nga lawr. Tsawrhaq yaq jir janr nya. Miqyaer Jarlif lafkhoer boftaq-euq aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Nyiq sanq ngae nan nae Yeqsur Kali yaqkale nar aqjox-aer shirjir nya-eu, maqshirjir nya-a lawq. Dawqtawvluf daefluf mae aqduimaf Kalizaq deuq. Heugar jawr-eu deuq taef-aer maqngeur-a, heudeuq-awq yawmyaq nga. Aernar mirkhanq lawr, armyavni myaq nga lawq. Khoerdeuq dawqtawvluf Yeqsur Kali yaqkale ngae daefkeuv-eu deuq dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Nar aqjeq aer-a Jarlif lafkhoer, myavnuiv kov taev tiq taev lafkhoer taef-aer parlar jir-a. Parlar jir-awr nae Yeqsur Kali aqduimaf-anr kakhof laf le mae. Khoerngae laqkhaq caertavni Miqyaer mirkhanq lafkhoer aqdui yajawr le-euq mae laer, Yeqlursaqlaeq yawshuif-anr yajawr le mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerngae nan khoergar lekeuv ngae aqdui nae mirtsaq khoertav daef ngae shaq-eu zanq-eu myavbir dov aqcawq aqdui-anr maqnoeq tsaqnaeq laf-eu maqlav tsaqnaeq laf aqcawq gharduq khoerghaq gharduq ngar heunavni khanqlanr heunavni nuima keuvkeuv-aer mrnaeq sharnaeq-eu khawf ngaq nae mrnaeq gar maqnoeq keuv naeqlaf maqnoeq mawr naeqlaf-aer ngaq-anr yaeqbawq-aer par janrkhof laf ngar-eu-aq laer noeqshaq-eu shir myav myavbir dov laer myav laer aqduimaf myavbir dov dov-aer myavbir yoer yoer-aer nuinoeq shaqshaq-aer nuima cawv cawv-aer ngoer ngoer-aer yashaq-euq myavbir khoerdeuq dawqtawvluf Yeqsur aer-eu ngar shirshawr naeq ma. Nawmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr mq khoertav larkeuv ngae, nawmaf-euq myavbir dawqtawvluf ngar shirshawr naeq ma. Hawr-eu daef-eu arsiq arbawr jav gar larni hawr-eu meuq lanr larghov-anr urler-eu aqkawq-aq ngar nawmaf-anr bif ma laer panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 14 lafkhoer dawrlor boftaq-euq. Aqyawf-anr kharjan Kalizaq deuq, aqyawf-euq aqli aqbur deuq, khoerdeuq heudeuq maqpar aer ma, khoerghaq heughaq laer maqpar aer ma, kharjan tsawrhaq dawqtawvluf mq khoertav-euq lanr larghov-anr urlar-eu aqkawq-aq hawr-eu daef-eu jeq jav-eu arsiq arbawr khoerbawr-euq dawqpae lar-awr nae daefler-eu yawshuif tiq yir par daefler-eu khoer Aqkawq-aq ngar bif ma laer, panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 14 lafkhoer teulof boftaq-euq mae. Aerkhawf mirnae, iqnan ghaq bif mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-anr tiq ghaq tiq pu-anr jawr, tiq ghaq tiq kawq-anr jawr, aqgar jawr khawf, aqduimaf nymq-mr nar, yawjeq yawkar maqpar jav mae, noeqshaq jeq lafkhoer nar maqpar jav mae, Miqyaer lafkhoer noeqtmq nya-eu tsawrhaq deuq. Aerkhawf ni shaqzanq keuvle nar, ngar jir uqcoer mya-ar lawq, uqcoer ghawrlar ngae, garma gardav dav yaq-ir taef-aer gar ghofdeuq maqjav gar larkeuv nya lar lo, maqlar dav nya-ar lawq, maqlar dav nya, nuima tser tanqsanq-anr nya-ar lawq. Yawjawr baq-anr heu-aer jeq nar ghawrpar ir nar khawf, ghaqlawq-anr gar ur ngar gha laer saqlaq haqlo baq baq-aer ka gha mae-ar lawq, saqlaq naeq lar-ar lawq, nar car-awr saqlaq arpaq naeq larkeuv-awr nae, nar ghaqduq miqyaq laer yawkaq nae lo bi jeq ghae nae, darkawq kharjav baf-anr, haqlo kharjav baf-anr nae yur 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 nae yurdov laf le-ar lawq. Khoerngae yawduq duq-ar mya laf-ar jeq-ar lawq. Siqyaq jir piluf mir-aer tiqpov-aq nav nar, noeqshaq-eu jeq-aq yajav mae, guv-eu gav-eu jeq-aq yajav mae. Aerkhawf ni, teughaq teunav-aer maqngeur-a-ar lawq. Teunav maqtser tsawrhaq shir nar ngae jeq, aqyuif aqnyir shir nar, aqda aqma shir nar ngae jeq, nuima cawv-eu mae, yawbir dov-eu mae, tiqjeq maqngeur-a, dov-awq, ngoer-awq. Tmqjawv ni ngoer yoer nar tmqjawv ni ngoer-awq-ar lawq. Tiqjeq maqngeur-a, tiqjeq maqlaeq-a, tiqjeq maqbanq-a. Ngoer yoer-eu deuq-aq tmqjawv ni ngoer-awr nae, uir yoer-eu deuq-aq laqkhaq caer tavni uir-awq. Teulof-aer aryamq lafkhoer-ar lawq, tiqjeq maqbanq-a. Nuima-anr heugar taq janq, nuima-anr janq taeq taq nar, arnyaf-anr jir nargawr pyeuflar. Sanqpaq Daqbir khoerngae aqyawf ghaq bishir ngae, maqbi shir ler dur lawr-ur. Khawf maqjaq ni janqjanq-aer guiqlanq shar shar jawrnan tiqjawr lof keuvlaf-eu khawf, iqnan shir shaw-euq mir-aer ngar maqpar noeqshaq ma aer nae khawf-eu, tiqdaev dzaq-anr nae uqduq kav jur nae uqduq tanqnymr le-aq ni, Sanqpaq Daqbir aqyawf gaq aqyawf aqli tiq ghaq maqbi shir-eu laer noeq-aer nae, guiqlanq shar shar Miqyaer uqduq tanqtanq-anr byav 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 guiqlanq shar shar nyani laer cae ngae, aqyawf aqli shir shaw mae. Aerkhawf khoerghaq ngar deuq laer nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu lafkhoer daefle-euq mirnae bishir-euq nga-ar lawq. Jarlif lafkhoer yawduq duq laer maqpar aer ma-ar lawq. Nar khoermirnae Sanqpaq Daqbir aqyawf nuima maqpar cawv-a. Aqjeq par noeqshaq-eu, aqyawf-euq yaer deuq aqyawf-euq lafov yawhuiq keuvler taq-euq deuq yanqler-aq jeq. Aqyawf aqli teughaq narlar nar khawf maqjaq ni noeqshaq noeqshaq-aer, dawq tiq ghaq maqngaeq cawq ler puq-eu nuima paer-eu sanqpaq teughaq, aqyawf aqli shir nya laer uqduq kav jur-awr nae ircuf uiq dur-awr nae khawf dzaq-awr nae, khawf tiqdaev dzaq-awr nae, tov luvlar-eu mir-aer maqduq kanq-ir minav-aer tov laqkhaq caer-eu mirnae, Sanqpaq Daqbir-anr yanqler taq jeq aqyawf-euq yaqkhav deuq aqyawf-euq yaer deuq-ar lawq. Nar Sanqpaq Daqbir aer-eu jeq aer nga, ngaqli shir dzeur sawr mae, maqpar lavdaef nya mae. Tiqnan ngar aqyawf nae khoerpav Miqyaer mirkhanq-anr yamawr ler mae, ngar maqpar noeqshaq ma. Aqyawf narluf ngae, daeflar-eu bawle, bidaeflar-eu bawle, taqler-eu bawle laer noeq-aer noeqshaq-eu khoer, khoernar ghaq ma. Iqnan shir dzeur sawr-euq ghaq maqpar noeqshaq ma laer aer-a jeq. Nar mirnae iqnan aqduimaf jir ni, aqbawr ghaq gharduq noeqshaq duq maqbar jav mae, heugar daef-a ya noeqshaq mae-ar lawq, aqduimaf-ar lawq. Nishawq-anr nar aqjeq par keuvle-ir maqsiq de, aqjeq par keuvle-ir maqsiq nar taer ya noeqshaq cawq mae-ar lawq. Khoermirnae daefluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq-eu taq noeqshaq-a. Iqnan aqdui Kalizaq deuq mirtsaq khoertav daef daef ngae, yawmuiq bymr Miqyaer-anr bif-awr, yawmuiq bymr Miqyaer-anr damq-awr, aqdui kharmr nya lof-aer Miqyaer gar lafkhoer mr kar shar kar-eu tov-aer nar, nawr ngar heuzir gharduq taef-aer maqngeur, heuzir daef ngae nae khawf nawq nae mr-eu lof-aer geur-eu guiqlanq deuq nawr za taef-a. Ngaq nae mr-eu lof-aer geur-eu guiqlanq deuq ngar za taef-a. Hawr-eu shir-eu tsawrhaq deuq hawr-eu Kalizaq deuq lof-aer navluf ghofdaef lar-eu garkawv nar Jarlif lafkhoer boftaq-eu aqdui dawqtawvluf shirtaq-eu deuq ghae tiqnan Yeqsur darhae bawlar ngae, Yeqsur yafkaq laf ngae ghofdaef lar mae jeq. Hawr-eu daefluf-eu deuq yawdaef-aer daefkeuv-eu deuq ghae myavnuiv pov taev tiqtaev lafkhoer parlar taef-a. Iqnan aqduimaf jan ma lor. Yeqsur lafkhoer jan ma lor. Miqyaer lafkhoer jan ma lor. Iqnan aqdui jan nar aqdir aqmar aqbawr heughaq jir lekeuv mae. Iqnan aqduimaf jir ni lekeuv mae. Nuikhanr ngaq-anr nar-aq tiqnan nav-aer maqnoeq, aqsurghaq-anr khawf tiqnan nav-aer maqnoeq shaq nya. Arkhof kawvlar-euq nar-awr, aerkhawf yaqguv yaq-anr nar, ngaq aqyuif aqnyir mirnae aer-eu maqngeur, sanqpaq taev Morseq shir-euq khoer nuikhanr maqshir nya-ar lawq. Jeq mirnae nar yaqguv aryamq mirnae-awr, aerkhawf Miqyaer nae dov bir taq-euq mirnae maqghae nya nga-ar lawq. Maqnae-eu tanqgar laer siq ter ngoer nae anr-a jer laer tsawrmawq dawqdaq daq lof khoer ngoer anr taq-eu jeq ngar aqyawf aqma nae aer lawq. Mq lawq nar taef-aer nar maqkawr-eu paq lawr. Aqduimaf yawqghaq navluf haw nar gardanr coeq-eu zaq tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf aerlar maqnoeq maqdur gar tov lof ghofler shaw-eu mirnae teugar nar nuikhanr maqshir nya-ar lawq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer nae biftaq-euq arkhof-anr jir maqle ur maqle keuv. Nartaqbav nae-euq pursuq-a yur laer khof tser khof byan-ar nar, lafsawq bif mar de laer aertaq-euq pursuq-a yur-anr jir maqcaev maqcaev keuvle-euq mirnae khoerlof nar ngaq-anr nuikhanr maqshir nya-ar lawq. Yaer keuv nar aer ma. Aerkhawf nae maqghae nya-ar lawq. Nar heu nar nuikhanr shir-awq laer aermawf ma-ar lawq. Pursuq-a yur lafkhoer caev urler nga. Sanqpaq sanqma nae khof lar bif-aq dartaq gar le ur-awr nae, laqghaq jir yadzeur nga-ar lawq. lafsawq jir bif dzeur nga khof tser khof daef keuv mirnae lafsawq bif ma nawq-aq bif geur nga khof tser khof daef keuv ghaq laer nae bif dzeur sawr nga arlawq. Hawr-eu Jarlif lafkhoer jir khof tser nae shiq tser yaeq tser lafkhoer le ur nar, Miqyaer nae zir bir bir-euq gar heugar lekeuv heumyan heumyan ni zir baw zir ya deuq laer aertaq-euq gar lekeuv-euq mirnae, nuikhanr shir-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Iqnan ngaq ghawrmawr nar 50 nymr 55 lafkhoer jawrluf ma arlawq. Khof tser ya lekeuv maqli ha lekeuv maqsiq maqaer nya nga jir laer aqjeq pyeuflar maqsiq lawr. Aerkhawf ni-aq, yawqnan navluf Miqyaer yawqnan navluf aqjeq pyeuflar khawf lawr-iq. Teumirnae iqnan shirtaq-euq tsawrhaq heughaq nar, aqbawr heughaq nar, aqyawf ghawrmawr aqduimaf baqpanq-aer nar aqyawf saflar nar Miqyaer naeq-aer jawrluf mae, Miqyaer lafkhoer jawrler mae, daefler mae, aqdui taqnoeq shaq laer ngar heulof-aer ghaq bif ma. Teumirnae nar Yeqsur-anr jan-eu baqda nae daef-eu arsiq arbawr jav gar le-eu aqkawq hawr-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-euq Yeqlursaqlaeq yawshuif-eu lanr lafkhoer urler-euq aqkawq-aq ngar bif ma. Yeqsur-anr kharjan tsawrhaq deuq-anr laer Jarlif lafkhoer teulof boftaq-euq gar yamawr-euq mirnae, nuikhanr shir mya. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf lawr-iq tiqghaq nuima taqcawv tiqghaq taqnoeq shar. Yawqghaq navluf daef ngae laqkhaq aqjox caer nya nya, aqjox yawmuiq jeq mr nya nya, aqjox surghaq-anr aqjeq cawba nya nya laer, aqdui gar heudeuq yawmuiq paq mr-aer daefghae jawrghae ka-eu laer Miqyaer dawq lafkhoer iqnan ngar heumya ni laer ghaq nae deuq pyeuf ma.